Hej Siemanko tu Miazgarz z witam widzę was w kolejnym, w kolejnym filmie na kanale w kolejnym odcinku z testowania energetyków na kanale energetykiem dzisiaj testowanym będzie Gold Gross o smaku CBD także no jest to po prostu kolejny ekstrakt z ziaren konopi także to będzie kolejny ciekawy test na kanale to lecimy otwieramy puszeczkę i uwaga Mm, zapach podobny do Komodo Cannabis i do tego e, energetyka Cannabisa, którego recenzowaliśmy. Ale zobaczymy, czy smak będzie podobny. I to jest o wiele tańsza e, wersja, jeżeli chodzi w porównaniu do Cannabisa, bo koszt, ten kosztuje 3 zł. Czyli cenowo prawie jak, kamodo, jak Komodo Cannabis. No a zobaczcie, jeżeli będzie smak lepszy od, komogo, od Komodo Cannabis, to. To, to będzie spoko, ale no cenowo i nie bardzo. No i trzeba go zamawiać za, za Legro. Także. No, aż tak bardzo to ja bym się nie cieszył. Także uwaga, testujemy. To smak. Nawet w miarę intensywny smak, chociaż jest on trochę. No tro dobra, troszkę jakby jest mocniejszy od, od Komodo Cannabis, ale zdecydowanie słabszy od Cannabisa, bo Cannabis miał yy, taki lepszy smak, ale ten energetyk zaskoczył mnie, yy, że w tej cenie ma w sumie podobny, yy, podobnie, podobny smak do, komo do Cannabisa, a can Cannabis jest chyba trzykrotnie droższy od niego, także to jest ciekawe porównanie, to jest bardzo ciekawe porównanie. Także e, nota to będzie 6 na, 6 na 10, myślę że to będzie idealna nota, idealne podsumowanie w, w, ceny do jakości tego produktu, jeżeli spodobała, spodobała wam się ta recenzja zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie ten film zdejmę i ja zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne, na następne, na na, na na razie cześć, hej, hej, nie, nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, także elo. Jeżeli macie jeszcze jakieś energetyki, które chcielibyście zobaczyć na moim kanale, to napiszcie mi nazwę, a na pewno dla was je zrecenzuję. Rockstar i Monstery nadal recenzuję, więc ich nie musicie, nie musicie pisać, tylko jakieś swoje własne propozycje, także narka.